Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 23 tarík Julai 2020, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Insáni hókor hélaf jurum ókkol hál goríbolla zor diyé Bormar hókumotoré. Bekanuni wafes goillé hoi aró só zon Ruáingaré diyé ziyolor hókum. Covid-19 ruki 234 edde 16 lak 10 házar thiañ. Ekkafor musolman foróinna fuain ókkole oinno somacor lorair begór ókkololla diyé sanda. Bormar pulisoré Japane mali modot dibar intezam bori félaibolla zor diyé HRW ye. Hóboror tofsil. Bormar uore laiggé dé dec bidecor ilzam iín insaniyotor hélaf asé dé iín ókkol inkar nogorí hákikotot mili zuli hál gorón saá buli insáni hókolla hárkot goróiya ókkole Bormar hókumotoré zor di hoiyé. Bormaye insaniyotor jurumor uore dec bidecor niyom ókkolor borabor bodolibat nakamiyab óiye ar UN insáni hókor kaunselor dec bekkún bari bari UPR torika loi insáni hókor toskora goré dé amolot Bormar torfótti no fale dé wada hát ókkol hosúritti basi asé dé iín ókkol hál gorón saá buli insáni hókoré nozor raikké dé dhai Human Rights Watch e gelle 21 tarikor din zor di hoiyé. Bormar hókumotor torfótti asór óde indilla rosefán hál gora loi mamlaré hál goijjé dé dahá nozar, militarir jurum ókkolot hókumot camil óit fare dé insaniyotor jurum ókkoloré forda dali basa dé moksodor dilla óiye insáni hókor hélaf jurum gora asé hoi duc di ailé hókumotottí honó ekkán gora fore, tehkik gora, jurum goijjé dé itararé seza dibar kucíc gora fore buli Fortify Rights ottí Nikki Diamond e hoiyé. Bormar torfótti dimokresi bodolibat decóitta hók edde siyasi hókoré kodor gorí zaibo hoi 2015ot wada goijjé dé uddá túra gorí torki gorí faijjé dé yián HRW ye dóri hoiyé. Hás gorí Ruáingga, Mog, Kachin, Shan, Kayin edde oinno nosoli koum ókkolor uore Bormar sóinno ókkolor insáni hókor hélaf jurum ókkol 2015ottí cúru gorí aró bicí bura ói giyé buli HRW r boyanot leikké. Bormat insáni jurum ókkol ódde asé dé iín ehón UN e ilzam di hoódde no, 1993 lóti cúru gorí insáni hókor komishonoto UN General Assembly mazé yó pec goijjé dé asé. Kella karwai ókkol gora asé hoilé insáni hókor hélaf jurum ókkol asé dé tolla. Hás tehkik goróiya hástire zimma diya zadde yó jurum ói giyé goi dé, mahrum ói giyé goi dé insáni hókor mamla asé dé tolla, ziín hókumotor amol gorí fare dé adikar ókkol aijjó komzuri asé hoi musolsol gorí aiyér dé. Ehón dec bidecót buzá muthé insáni hókor jurumor eddur nái. Dec bidecót jurum óiye dé lorair jurum, lorair jurumor babote ain ókkol, koum hótom karwai, jenosaid, fura insáni nosoloré háni goré dé jurum ókkol goijjé dé tokkát foóñiccé goi. Kella buli hoilé ódde bout bosór ór iín niyomot nái. Jurum gorédde hoódde etolla dec bidecót jurum loi karwai goríbo dé rastat foóñiccé goi. Agor dilla eteraz gorá zar, perecan lager, sinta gorá zar, hókumotottí mutaliba gorá zar, iínoré farai aigiyé goi, iín ar nái. Jurum óiye hoilé jurumor dostur wosul torika mozin dec bidecót jurumor adalotot tulibar eddur kucíc ókkol gorá zar. Bormar hókumote militari insáni hókor jurum ókkoloré andeká gorí raikké buli HRW ye hosúri diyé dé indilla militari ye gorédde insáni hókor hélaf jurum ókkoloré tehkik goríbo dé UN sabut tuwaiyar dhai edde insáni hókor hás nomaindaré Bormat golibattí pabondi lagai di raikké. Ziyáno HRW torfótti dóri di hoiyé. Ar HRW ye dóri dedde iín ektorfa ilzam buli Bormar bidec wozarat Chief Director U Kyaw Ye ye dostur mozin dud dóri juwab diyé. Mongdo distriktor bútore Bangladecótti wafes bekanuni goillé dé Mongdotti tin zon edde Budirongotti tin zonore 21 tarikor din cóor inor adalot ókkolotti zoribana edde ziyólor seza fúnaiyé. Budirongor adalotot morot dui zon miyala ek zonore Bormar imigreconor ain 13(5) loi mali zoribana 1 lak thiañ dóre dibálla hókum diyé buli imigreconor idarar adikari U Myo Tin Htun ye DMG re hoiyé. Endilla Mongdor adalototo morot ek zon miyala dui zonore imigreconor ain 13(1) mozin dóro ham loi 6 mac ziyólor hókum diyé buli Mongdor imigreconor torfótti hoiyé. Covid aba biyaramor woktot Mongdo distriktot bekanuni goillé dé 80 zon maincótti foóilla 44 zonore mukaddima gorí 23 zonore 6 macór dóre, dusra bar 18 zonore mukaddima gorí 13 zonore 6 macór dóre seza diyé. Baki asé dé 14 zonore seza dibálla toiyari gorér buli imigreconor idaratti hoiyé. Yián óiye dé DMG r riport. Bangladec begor kemotti Mongdor Ucingga farat wafes goli Covid-19 vairas faraiyá lotfai daktorhánat elac gorá giyé dé ruki nombor 234 ore e mac Julai 10 tarikor din dóro ham loi ziyólor seza diyé. Íbar bibiré yó gelle 21 tarikor din Mongdo adalototti dóro ham loi 6 mac ziyól diyé. Zedin wafes goillé edin farar zimmadar edde elakar adikar ókkole basai loibo hoi 7 lak thiañ guc háiye. Ruki nombor 234 ore daktorhánar borti goijjé dé yá ítarar gura fuain ókkolor daktorhánat accíl. Daktorhánatti Lafukong kemot kuarantin goli fare fán foóñsai dibo hoi adikari ókkole 4 lak thiañ loiyé, lekin fuaindóre Lafukong kemot foóñsai nóde. Ruki 234 or maaré yó kuarantinotti neeli seza samna gorá nofore fán gorí dibo hoi aró 4 lak loiyé. Rukir bibiré yó ziyólot nofore fán gorí dibo hoi thiañ loiyé, lekin nofare dé surotot thiañ wafes diyé, ere yó 1 lak 10 házar thiañ hom diyé. Notija mazé rukir bibi dóro ham loi 6 mac ziyól foijjé, thiañ 16 lak 10 házar furaiyé, honó ekkán hamó no. Yián óiye dé Rune Sen Luin riport. Arkanor rajdán ekkafor musolman foróinna fuain ókkolor torfótti oinno somacor laráir begor ókkololla gelle háilla ekkafor yunibasiti foróinna fuaindor ittehadi dhaáiyor erezai sanda 30 lak thiañ modot goijjé goi. Laráir begor ókkolore insáni hamdorodi rakí endilla zai modoti sanda diyé dé etolla yunibasiti foróinna fuaindor yuniyone sanda iín bálar ham hoi mani kobul goijjé dé buli foróinna fuain ókkolor yuniyonor rehbar Ko Tutu Aung e hoiyé. Ziín insáni hamdordir uore buniyad raké dé sanda dé yián ekkán foróinna fuainde etolla ítarar sandare kobul gorá foijjé. Foróinna fuain ókkolotti koum dormore buniyad noraká fore, foróinna fuain hodé yiánor uore saá fore dé hoi musolman foróinna fuain ókkole sanda diyé dé iín cada dilor sáte gosí loiyé dé buli yó hoiyé. Musolman foróinna fuain ókkolor bodol sanda dito giyé dé dusra bosór tarikor foróinnar fua Mong Zimin Thun ye yó insáni hamdorodi rakí ekkafor musolman foróinna fuain ókkol loi hotá hoi sanda ókkol zama gorí diyé dé buli hoiyé. Arkanot táke dé insán beggúnore bái bái buzí nizor báiyain dukkót foijjé dé woktot insáni hamdorodi rakí sanda diyé dé buli Mong Zimin Thun ye hoiyé, ziínolla yunibasiti foróinna fuaindor yuniyonor torfótti kúci zahér goijjé. Rohingya foróinna fuain iín 2012 ttí loti cúru gorí biddiyakánat zai nofarí duúñrettí taalim hásil gorédde buli yó Mong Zimin Thun ye hoiyé. Bormar fulic fóujolla garí ókkol, tasára acá zabar saman ókkol kinibar Japanor hókumote yen 100 miliyon modot goríbar intezamore toratori bori felon sa buli insáni hókor halotoré nozor raké dé dái Human Rights Watch e aijja boyan niyalai zor diyé. Bormar fulic fóuj Awami Jomhuri hókumotor kabur nise no táki militarir nise soledde etolla insáni hókor bura jurum gorar mozbut sabut ókkol asé buli HRW r boyanot zahir goijjé. Japanor hókumote 100 miliyon yenor borabor 9,30,000 dholar modot dibo hoi Japanor bidec wozarotti Julair 2 tarikor din elan gorí awamor hifazotir mamela ókkol amol goitté Bormar fulic fóusor salahiyotore boraibar irada goijjé buli hoiyé. Bormar fulisore modot gorónor bodol oinno modot goríbo de hókumotor tonzim ókkol loi mili Bormar hifazoti fóucore zimma táka, zimma luwa táke fán gorónot fura koum sáf goradde insani hókor jurumor dukko samna gorodde awam ókkolore Japanor hókumotor torfottí modot don saáde buli HRW r Ecia dec ókkolor dairektor Brad Adams e hoiyé. 2012, 2016, 2017 t Rohingya ókkolor uore insani hókor jurum ókkol goijjé de ere military fúañti fulis fóuc ókkole yó jurum goijjé hoi zahir goijjé. Mara dóra, kún gora, bolatkar gora ókkolot cámil asé. Ar 2017 t Andangor manúic 10 zonore dhaitiya mari félaiyé de ínor uore Raitar hóbori idarattí takid gorí hóbor leikké de etolla hóbori nomainda dui zonore fulis fóuce holot félai dóijje de yíano leikké. Ín bade fura Bormat zere zere fulis fóucor nainsafi ar insaniyotor jurum ókkol ór ínor babote yó boiyanot zahir goijjé. Interior Ministry nise hás tehkikor idara, ziyol idara, oinor fulisor idara bade fulis fóucor cámil asé. 2008 buniyadi ain kanun mozin Interior Minister ziba óibo íba military maze zimma ada goredde hasti military adikari ekzon ówa foribó ar wozara yó militaryr kabur nise sola foribó. Arkan News ore